Soprattutto pazzane, zomwe wayankhula Comrade Ntanywa lero pa 6 December. Comrade Ntanywa tomwe chisolowe chake akuwula chisisi inde tuye amaulula chisisi lero tuwaula chisisi cha dziko ndi dziko. Taramverani zimene Comrade Ntanywa lero wayankhula pa 6 December 2024. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ali Comrade Ntanywa muzibwera nthawi imeneyi. Mukhoza kubwera mamawa, mukhoza kubwera masana, koma nthawi iyi musamayiphonye chifukwa nthawi iyi timakhala nafenso tili ndi adalingi athu ndi timamvera limodzi nkhanga zaona. Mulibanji Brian Banda, Mulibanji Catherine Mauridi. I love these two people. Mwatandara, Wanda Musisia, Mwatandara. Ndawi zina kumapasana moni ama radio station ndawi zina kumapasana moni. Azintolangani tizipasana moni. Popo, we've Comrade Ntanywa. Chikamanena kunena kuti nkhondo simangamuzi anthu ena amapanga matama. Nkhondo simangamuzi ndewatawatu kulithawa dziko lokhala lake. Nkhondo simangamuzi madzulo ano a Malawi ndi kupasireni nkhani zitatu zokha. Muli bwanji Gift Trumpezi kumene muli inuko. Kodi ife to a Malawi timakuziwana Gift Trumpezi ndi kunena kuti inu ndinu omenyera ufulu wa anthu. Ndiye mwakamenya ufulu mwanzanu. Kapena mwakaphwanya ufulu motuze ndinuyo. Sinzero zanga sikuchenjera kwanga koma ndi chisomo chochoka kumwamba kwa mwini wakeyo amene potilenga anadziwa kuti kamwana aka kutsogoloko pakasatha zaka zochuluka kazapulumusa mtundu wa Malawi. Sinzeru zanga, simphamvu zanga, sikuchenjera kwanga koma ndi chisomo chochoka kwa Mulungu. Tiyamikire kunena kuti Mulungu amakhala ndi nthawi yake yoyikika, amamulenga munthu wina aliyense ndi cholinga. When I sit down each and every day, when I kneel, when I'm praying, I always think about my late father for the good advice he was trying to give to me. And when I think of him, I always cry. Wherever he is, may his soul rest in peace. Chigawo cha kumadzulo a Malawi ndimanena kunena kuti nkhondo simamangamuzi. Tikhoza kumapanga kumaplani a nkhondo koma nkhondo simangamuzi.
ndikuyankhula pano president wa ku Mozambique Anyusi amene anabwera kuno kukambirana ndi achakwera ndikukakambirana zonena kuti tapusisa Malawi mubwere kukhale ngati njanji kukonzedwa ya ku Malawi. Ine ndisakulolani mulowe Mozambique muzisayankhula zokhuzana ndi njanji pamene njanjiyo ili Mozambique sili Malawi. Anyusi akhala kubwera ku Malawi kumakambirana ndi Lazarus Chakwera zokhuzana ndi kubera chisankho. Akhala Anyusi akukambirana ndi achakwera nkhani zambiri. Koma Malawi, can you believe as I'm talking right now, president wa ku Mozambique Nyusi watawa kuchoka ku Mozambique ndi kubwera ku Malawi. Chamthawisa ndi chani? Ndefunso ndilonena kuti potawa kuchoka ku Mozambique kubwera Malawi. This is a secret. Amaona ngati akuti imene sindimva ndayimbiridwa telefoni kuchokera ku Mozambique ko kuti comrade Daniel Anyusi tu abwera kwanuko. Ndipo ndapanga kafukufuku ndapeza kunena kuti president wa dziko la Mozambique watawa anamutulusira pa denga la nyumba president wa mtundu osamaziyamba dala zinthu. So president wa dziko la Malawi wa dziko la Mozambique, president wa dziko la Mozambique Anyusi apezeka zonena kuti atawa kuchoka ku Mozambique atawira kuno ku dziko lathu la Malawi. Ndikunena pano Anyusi akusungidwa ku presidential villa ku city center. Amalawi tikalakazo noti timagwirizana ndikananena kuti mamawa tonse tieni ku presidential villa tikamugwire president wa ku Mozambique timtumize kwawo azipita watawa kucha. Anabweresa smartmatic kumene koko nde smartmatic yamutawisa agwirizana zonena kuti mavoti apone pamanja ndenye watawa. Ndizimene zisachitike Malawi achakwera azatawa ndikumusiya wina aliyese Malawi mo iwo nkumapita ku Dubai. Apitatu ku Dubai kumakapanga ma business. It's just unfortunately kunena kuti mtsogoleri wa chipani china na Yesu wapita ku Dubai hati kukakambirana ndi Lazarus Chakwera. Kodi sokambirana simukanatha kungokambirana ku Malawi konko. Akutai asamba kutitulukira nanga ife ali popo tatulukiratu. Alubino wake komle litanywa simuna chule muntu. Sindina chule muntu ndangoti mtsogoleri wa chipani china ananyamuka kupita kunja kwa dziko lino. Cholinga akakumana ndi Lazarus Chakwera mtsogoleri wa chipani china. Kodi zokambirana zisimukanatha kukambirana ku Malawi komweko koma kukakambirana kunja. Kodi mukutipusisa ife Malawi kapena mukuzipusisa inu nokha? Ngani ndionena kuti president wa dziko la Mozambique Anyusi atawa ku Mozambique akusungidwa ku Malawi anatawa kwatulusira padenga. Tikunena pano ali ku city center ku presidential villa ngati anthu ena simaziwa chipani cha MCP ngani ndi imeneyo. President wa dziko la Malawi Lazarus Chakwera akumsunga president wa dziko la ku Mozambique. Kodi tati ibuke nkhondo musinena kuti wala kwa nda. Auti
tate ndizona lodala bele limene unayamwa ife sitimadziwa kena kalikonse. Limpopo FM inabwera kudzapulumutsa ndi kudzazulitsa anthu a Malawi zodifikaza.